Ngaq nae Miqyaer gar mr-eu garkawv pyeuflar heu aqjox nga laer nar-aq, dzeurlar ngae-aq, ngar jir lawrcif zaq nga teu. Ngaqma ngaqda lawrcif geuf-eu jawr-eu mir-aer, ngaq zaqmiqzaq sheuq-anr lef-euq nar, ngaq zaqmiqzaq nga laer nar, Kalizaq geuf taq-eu sheuq-anr lef le. Nar sheuq-anr lef-euq nar, ngaq paeqzaq nga nar, lawrcif danqdzaq le nga laer lawrcif geufmawf nuima maqanr-eu mir-aer, ngaqma ngaqda nae maqjawr ni jawrdov-ir le lawr nganyaf. Nar nganyaf arlof jawrdov-ir nar, Kalizaq paw anr-ir-anr nae Kalizaq paw jawrdov-ir-euq taq nar, aryamq khoerlaf khoer-aq ngaq nae jawrdov-ir-eu Kalizaq khoerdeuq-aq saq aqjir miqpaw dzer-eu tsawrhaq laf. Teubaw nawq-anr paq-anr nae lar-euq saqlaq argaq laer kurghaq uvlanr lar laf. Ngaq nae Kalizaq geufdanq bae-ir gaq lawr. Nar heugar jawr-ir nar, ngar khawf Kalizaq nuima anr, ngaq paeqzaq khawf Kalizaq geuf-eu sheuq-eu mir-aer, aqdui zanr yaw-ir paw dzer-euq hmq-anr nuima tiqpawf maqpar anr-euq mir-aer, tiqjeq aryamq-anr law jir gar maqguv, aryamq-anr law smr gar maqguv, irlo arlo poeq jir gar maqguv ni, ngaq-euq gharduq-aq daqsiq-awr nae nuima hawr paw taer mr mir-aer, aqcawq Jarlif dzawr-eu jer, jawrnan tiqjaw dzawr-eu jer, nyiq jaw dzawr-eu jer, bala tiqsiq dzawr-eu jer, tiqsiq tiqpov dzawr-eu jer laer maqsiq. Haeqtov dov-ar nar, aqgar nae aqcawq nae jer laer kharaer-euq gar-aq, can ma ngar. Tov can can can-anr nae, geuf-ir-awr, dzaw-ir-awr, janr-ir-awr nae, ardzaer maqba ni 9 khof nae 10 khof byanlar taq nar, Miqyaer gar mr laer dov-ir ma nar. Nar Miqyaer gar mr danqbae-ir teu aqjox nga laer nar, aqdir dirma nar Jarlif dzaw jir-euq sanqbof laer nar maqjav nga. Dzaw-ir-euq laqtaq-ar civ law nav jav nga yawqgar nav bi laqtaq-aq, tiq law nav, tiqgar law nav laqtaq jav gar jav, tiqgar nav maqjav gar maqjav laer tiqjeq maqjav-awq ni lawr. Heulof-aer dzaw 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 nar nuima anrlar-euq mirnae, khoerngae aryaq lafkhoer-aq ngamaf mr aryaq teu lafkhoer-aq, Jarlif dzaw jir maqdzaw jir-euq mae-aer, mr-eu tsawrhaq maqmyaq-aer mirnae, mrduq myaq nga laer mr-eu tsawrhaq maqmyaq-aer mirnae, heulof-aer nae ya mr-aq lawr. Nar khoermir-aer, teugar ngar Jarlif dzaw jir-euq sheuqghaq maqjav-awq ni, ngamaf saqlaq lor teu aqcan jarneq laer kur-a lawr. Aqyawf nar paqlan tsawrhaq, Aqmaqliqkaf tsawrhaq nga. Nar nuima pir nae mr-eu tsawrhaq hageuf ma-aer mirnae teulof hageuf nae mr-ir-euq le lawr. Bala arsiq poeq ngeur deuq armyavni laer aqmq narhaq haw-a. Aer-awq ardanq bae ler ngae, tiqjeq maqnarhaq-eu mir-aer, teulof-aer nuima keuv-awr nae mr-ir ngae, bala tiqsiq-anr 503 siq bifnaeq-a. Arnar 1 khof byanlar nae 2 khof nyawq-aer nar tiqpar 500 laer bif laf. Arnar khoertaq nar 2 khof, 3 khof, 4 khof, 5 khof-awq ni, tiqpar 500 nyiq par hmq-anr cancan-anr jawr-eu taef ma. Myav khof mr-awq ni lawr. Teu nar ngaq nae mr ler-euq teu nar, yawmuiq-aer nar aqcawq yarkhanq-anr jawr la. Mawrliq lawrpar laer kur-eu, mawrliq lawrpar-euq yarkmr-anr, aqcawq yarkmr-anr gar ghaqmanr-aq shar shar dzaq shar dzaq-aer aqcawq-eu miq-anr yar-awr gar mr mr jawr gar, khoergar-anr saqlaq geuf-ir le pu pu zaq tiqpu-anr lawr. Nar khoergar 3 khof byanni jawr nar, pu khoer pu-aq uqduq tanqnymr tsov laer-awq maqtsov nya. Aqcawq ngar pawma tiqjeq lawr nav cawba laf-ar nae, yawzif jeq janr laer-awq maqjanr tiqjeq maqjanr nya nga laer noeq nae khoertaq nar, heugar maqpar jawr ma laer aernar, aqyawfmaf jir armyan par jawr-eu yawqha navtiv yawqha mirtsaq laer maqbaw mir-aer maqjawr nya nga laer, saqlaq jir of-ir-eu gar aqyawfmaf tawv-euq, yawqha jawrduq jawrzar yawqha pov nae aqgeu paw jawr-ir paq nga laer tov caev byav jir maeq yawqha navluf-anr. Nymr nar, maqtsarlif aqkaq laer-awq kur, pafka soqcav aqkaq laer-awq kur, khoergar bae ler le. Nymr khoergar bae ler nae jawrluf-eu tseuf nui khof 22 khof-anr ler ma lawr. Nymr lawnmr-aq arkhof khawvlar paw ngeur nar, Miqyaer gar mr paw, kar narma ir lar lar gharduq khawf-eu cuiv, saqlaq lor paw maeq-aer puzaq paw maeq-aer cuiv siqnya davlar-euq mir-aer, nymr lawnmr-aq khoerngae shaqdzeur lef gar nae aernar khavbaev aqpyar dzaeq mir-a. Aqjeq mirnae aernar, zaq-awq huiqlar, ngaqbur ngaqli-awq huiqlar laer, aqma aqda ngeur deuq arpoeq pyurshuir maqjav shaqlef-eu khawf zaq-awq cawba nya lar laer ghae mir-aer, zaq nae cawba lar-awq ngeur. Nar puzaq daezaq nae cuiv-eu nav, aqcawq saqlaq lor deuq nae bif gar maqkeuv ler ni puzaq daezaq-awq ni cuiv hawnaeq nya lar. Saqlaq lor deuq khawf mrlar-euq myanrlar laer ghae-euq mirnae khoerdeuq tiqpaw cuiv cuiv laer hawdav naeq laer ghae lar-euq mir-aer, nymr gharduq lawnmr-aq dzaeqlar dzerlar-eu laer maqngeur-eu khawf, irlo arlo poeq lof ni jawrnya lar-euq mae lawr. Khoermirnae, khoerngae shaqdzeur lef gar nae aernar, arnavni nuisar za-awr nae, arnavni nuisar of laer maqaer nya mae lawr nymr-aq lawr. Aqjeq mirnae aernar, aryamq khoer lafkhoer-aq, ngaq-euq bala siq poeq ngeur deuq poeq tawv tiqjeq siq maqnaf, tiqnyiq par taef, khoer uqtaf-anr zaq sanqbof sawr sanqbof dzaw gar ni khoer yur nae yabif. Nar khoermirnae yawqha gar mr gar dzaq-eu jeq-awq tiqjeq maqlof maqzeur nya-ar mirnae, Miqyaer gar mr nga laer-aq, jawrnan ghaqnan keuvlar ngae Miqyaer gar mr uqcif keuvlar nar, zaq-anr dawqcar maeq sanqbof maeq laer janr nga laer-aq, nan-anr dzer-aq, Yawqha yar-iq mr duidui, yawqha mrmyanq-iq mr dui-a dui, yawqha yar yawqha mrmyanq mr taef maqngeur-eu. Aqcawq pav-awq siqka, aqcawq aqjeq mr gar khawf ni, ghaqmanr-iq manr-ir, kharkar shaq nae tawv pipir manr manr tov-aer, manrdzaq manrdzaq tov mrlef-euq ma lawr. Khoermirnae khoerngae shaqdzeur lef gharduq-aq, maqgui jircoer ni maqaer jircoer ni jav mae lawr. Khoerngae nga laer nar, 100 jeq ardanq bae-eu mirnae, aryamq khoer lafkhoer-aq 100 jeq ardanq bae-eu mirnae, tiq ghaq-iq geuflar-euq yawduq maqbaw gar, saqlaq cir-eu aqnyir argaq laer kur teughaq sheuqcaw sheuqcaw-aer aqyawf nar lafbui sanqbof-iq cuiv nya, nar dawrmq kirtav-iq dae nya laer ghae-eu mirnae, teu sheuqcaw sheuqcaw canler le. Nar, canler nar khoerngae keuv-aq tiq ghaq geuf tiq ghaq janr-eu maqjawr-eu mir-aer, tiq ghaq hageuf laf-eu maqjawr-eu mir-aer, aqyawfmaf ku sawr sawr caw-euq nymr laer tiq nymr jav la. Zaq uiqler uiqler-eu ciqdzer, siqsaq pur yaq tawr-eu ciqdzer dzaw teujeq dzawler dzawler tiq nymr jav la. Arnar khoer yawqmir-anr nav uqcif urgar luiq gha mir-aer urgar le ler maeqler. Nar maeqler nar, aqkar dawqcar-iq maeqnaeq, aqkar dawq oer-awq jamaeq naeq. Nar nyiq jeq tiq jeq nar, ngar sheuq-eu le-eu argaq teughaq laer nar yawf lafbui sanqbof uicuiv nya mir-aer, haeq lafbui sanqbof maeqnaeq ma ngar laer ngar kharlar ngae yawqmir-anr nav, nawmaf zaqdeuq lafbui sanqbof khar dzaw mawf deuq lar-awq, khar sawr mawf deuq lar-awq laer aernaeq-eu mir-aer, aqkar dawqcar aqkar sanqbof maeq gar-awq ngeur, lafbui sanqbof sawr mawf-awq ngeur laer ghae nae, nar aqyawfmaf tai sanqbof sawr laer par uiq mir-aer, tiq ir nyiq danr tsoeq tiq beu nyiq kawv zaw-aer-euq haeqgar par tsaqler laf. Or tsaqler mir-aer or gar maeq maeq janr janr-aer, arbui tawv yawqha arbui yawqha pi-awr, ircuf tawv yawqha ircuf yawqha pi-awr, hawqcu tawv irkanr nae cu-anr le-awr cif hawqdzaq gharduq-awq lawr. Or cu-anr le nae, khoergar maeq-awr khoergar janr khoergar car nae zaq of-ir dzeur nar, kur nymr lafkhoer jir maqngeur lafnyir guirga ceuq-anr pyaqkhanr guirga ceuq gar sheuqkhawf nae gar yuf ma. Nar tiqpav nav deuq-aq khoerlof ghae gar khoerlof janr gar maqbyawq-eu mir-aer nuima maqtsaq-eu mir-aer, tiq mir ngar dzaeq nga nyaf yuf gar khaqlo bif le-awr nae aer-awq khaqlo bif le-eu khawf, arbui yawtur dmr nae yuf mir-aer jeq maqnar lar nya-a lawq. Khoerlof bifdzae nae lof yuf le-a lawq. Khoerlof ghae bae le-a lawq. Arnar khoerlof shaqshaq bae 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 nar, aqbawr khan laer kur-eu aqma tiq ma cu-awr, aqbur tiq ghaq li tiq ghaq laer jawr-eu zaqmiqzaq jir maqbawr-eu, khoerlof ghae tiq ghaq geuflar laf. Zawr-aer shaq-eu laer aer nya mae. Khoerghaq geuflar nar khoerngae povjawr-aq, jawrnan lan-anr nae, aqbawr khan khoerghaq nymr ir-anr nae, guiqlanq shar-eu laer janr pyeuflaf le-a nar. Aryamq khoer nar tiqpar 999 khof, tiqpar 999 khof-anr nar, aqbawr khan kanr shar shar lof janr janr-aer jawrnan nga nan keuvlar-awr gar guiqlanq shar shar janr pyeuflaf nar, tiqkhaeq nar, zaqsheu nae miqcoeq yawcoeq lawqmur tov ghae-eu, miqkhof yawkhof lawqmur tov ghae-eu aqkar lawr cif-aq khoerlof ghae-eu jawr nar, pu-anr miqkhof yawkhof teu ngar dzaeq, pu-anr maqjawr nya-eu beu nae, aqkaqzaq-anr sanrkhof nae maqjanr nya-ar mir-aer, heulof ghae deuq-aq shaqdzae mir-aer khoerlof ghae deuq juq lar laf-a nar. Khoerlof ghae deuq jawrnan-eu myav jawr nar tiq ghaq lar, bala-eu myav siq nar tiq ghaq lar laer lar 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 nae, nar khoerlof ghae deuq parlar jir nar miqsawrzaq zawq jir bawr deuq tawv par caev anr lar laf. Khoerlof caev anr lar nar, ngaq zawq kof zawq laer byanlar-euq taq nar, tsawrhaq cuiv gu lar mir-aer, yawmuiq maqjanr nya-euq khawf uqjir maqsaq tsov-awr nae saqlaq nymr laer tiq hmq janr baw naeq ma laer aernae, ngaq-euq saqma cir ngaq-euq Kalizaq armur khoergar geuflar deuq nymrdanq-anr taw-awr lof janr naeqlaf. Nar khoergar nae khoergar jawrler-awr nae, mr mr laf-euq teu nymr 22 khof-anr anrler mae lawr. Aerkhawf ngar jawrler nae mirtsa baelar-awr nae Kalizaq laer pyeufdov lar nae jawrluf-aq, yurdanq danq-ir dawqtawv hawr ngaq nae jawr deuq dawqtawv sawr nar, 30 zawq dzaeq-ir mae lawr nymr. Nymr arsaq saq-aer gar saqlaq deuq-anr bae nanqshaev deuq-anr lawr, nymr Jarlif dzaw deuq maqaer, nymr-anr oedov nae gar mr deuq maqaer, teudeuq bae aqjox-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf beu poq haw mawr haw yawmyaq mirnae lawr, teudeuq-anr ghaq maqbi byaev ni aqjox-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Heutiv-anr keuvler nar, Miqyaer gar mr-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, yawqjeq yawq-eu bawlisaf-eu gar mr yawqjeq yawq mr lof-aer, arpoeq khoermyav ni maqghae-eu pyavmyav ni maqghae nar maqmr laer, yawqjeq yawq-eu aqnyoq mawrner anq lof-aer, bawlisaf gar mr lof-aer, anqlav zanrlaf zeur zeur-aer anqlav zanrlaf ja ja tov lof-aer maqmr-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer gharduq-aq khoerlof za mr nga laer, armyavni aqjox yadzaq-ar, armyavni aqjox yajanr nae aqjox luf bifnaeq laf lar-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq ma laer ciqdar nae mr-eu mirnae, pyur-anr maqhaw, bala siq ngeuqdeuq-anr maqhaw ni bae nae mr-euq ma lawr. Nar khoermirnae, iqnan nawmaf nanqshaev deuq-eu mrluf heudeuq-anr jir nuima lof bi anr mawf mir-a. Ngaq ngeur deuq khoermyav maqghae nar maqmr, khoermyav maqghae nar maqmr laer aernar, Miqyaer-euq gar lof-aer maqdur nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer gar mr-eu jeq-aq, Miqyaer-aq aqduimaf Aqda Miqyaer mir-aer, aqcawq tiq ghaq-iq maqmr-euq khawf aqdui-aq za mr-awr, aqcawq tiq ghaq-iq cawba laf maqjawr-eu khawf yawqha-euq Miqyaer gar yawqha za mr-awr ya laejae mae. Aerkhawf heulof mr-awr nae laejae nga laer-aq, nawq nae mr doer shaq doer-euq gar Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer guiqlanq tiqpaw dzerdzaq tiqdzaq dzaq-anr nae tiqjeq jeq-aer nae, nawq-anr Miqyaer guiqlanq biflanq laf taef-a lawr. Khoermirnae nanqshaev deuq mr gar jir ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Ardanq bae ngae ngaq khoermyav maqza, myav maqza, khoermyav maqbif, myav maqbif nar maqmr laer maqbi aer ni, nuima keuv lafkhoer laejae nae lof bimr mawf mir-a laer, yawqghaq navluf-anr lof bisiq bigaq ma lawr.